Hello các bạn nhá. Đây là hôm nay là gia đình đi trồng lúa các bạn ơi. Đây này. Để cho các bạn xem cảnh, quay cái cảnh trồng lúa các bạn ạ. Đây nhá. Đây là mọi người đang trồng lúa này. Trồng cả ngày đấy anh em. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 người, 16, 17. 17 người. Đây là thím này, đang đi lấy mạ này. Đấy các bạn khổ không? Công nhân này, đầy nông dân này. Nyob zoo kwv tij. Tuaj nrog nej cog liaj na. Nej mas tsis paub cog liaj, tuaj xyaum cog liaj na. Cov no qes dhau os. Ya txawm ntawm dej thiab. Nws cia mus kiag saud nruam luam lawm xwb hos tus no. Hais cov niag hiab ko. Pom ntau tshaj li na, pom tes twg tej tes twb pom li as. Yog hiab coob them os. Tej tes no me dhau pom tom no. Đây các bạn này, thì cho các bạn xem cái cảnh trồng lúa nhá. No kuv saib koj tus tij laug cog nplej saib. Koj tsum qhia kev cog nplej peb Hmoob saib nws li cas, txhais tes tuav li cas, cog li cas. No tuav no, no rau no, no tuav, no cog, tuav peb tug peb tug xwb. Peb lub neej Hmoob txom nyem lawm, tau cog nplej no khoov khoov mob duav tas li. Hnub cog liaj xwb, no los tsis tau noj ib xyoos li. Li no ces tsis tau noj thiab. Yuav cas yom. Ntshai hiab them los. Poj niam mas ntshai hiab tom paum, neeg mas ntshai hiab tom noov kawg. Tsis ntshai dab tsi, hiab nkag qhov quav xwb. Cov no, cov no tseem me me nkag thiab. Ces muab tej tes qes qes muab txhob cog tej no. Muaj tej tes, muaj ib tes ko los tes ob tes qes qes twb tsis cog, muab swj rau tom ko nqa cov siab cog. Dej puv no mas koj cog qes qes nws ploj hauv. Nej kawg xaiv cov na. Kuas zaum no tej hnub tso rau tej saib mas. Koj nib fais hu cas no? Koj nib fais hu cas no? Ib chim. Ib chim no. Es tab sis ntawv Hmoob kuv twb tsis paub es. Tej zaum tej tus neeg twb tsis zoo mas nib điện thoại ne. Xob lauj. Ntawm Suav kav nquag ua kawg ntag Suav. Yuav ua xwb no tab Suav tias. Cia saib ntawm Suav ua puas nce rau ntawm Suav mam li los ua. Muaj tej tug ntawm Suav ua qab tsis tau los ib xyoos twb tau hnyiab lawm. Ntawm Suav kub siab kawg. Twb tsis kawm ntawv Hmoob cas paub na. Ntawv Hmoob ces koj muab ntawv Nyab Laj rau xis kis tua rau Hmoob. No yog peb Hmoob kev cog liaj nawb. Kuv tsis kav, kuv tsis kav, tsis paub them, tsis paub cov muaj tsis nyuab nyuab tsis paub. Kuv tsis kawm ntawv, kuv kawm tag lab peb ntawv Nyab Laj, kuv tsis tshua paub npaum ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob kuv twb tsis paub li as. Nws tsis ua hauv xwb, nws tau ib ncig no du lug. Cov qheb no koj saib no ces pom lawm mog. Yuav mus vem xees qhov twg thiab? Vem xees, vem xees ces dhia tim tej hav khaub ko xwb. Ua tas peb nyuam qhuav hais tias hiab tom noov mus pem mas. Pem tej no xwb. Txog nrad pom tej lub plhaws xwb yom. Ib no pob kws tes, kuv no pob kws pom tej lub plhaws pob kws txog nrad ntag. Ua yog tej ko ces tij txaus noog nas ntses noj. Hiab coob kawg. Hiab tej no Peb ib hnub ces cog tag npaum no xwb na, cog tsawg kawg. Peb coob kawg tab sis mas cog tsis qeg kiag li kwv tij Hmoob li. Kwv tij Hmoob, hnub no peb tso liaj ces cog ib hnub tau npaum no tab tiam sis mas zes liaj loj kawg na. Ib zes no yog 20 ntau hnab thiab 30 hnab xwb. 20 ntau hnab yog. Ib zes no kuj tsis da hawv xwb lauj. Saib peb tus txiv ntxawm no na. Peb neeg Hmoob nyob ntiaj teb ces cog tsis tau liaj, mus khwv noj khwv haus rau hauv tej nroog, neeg Hmoob nyob pem toj siab ua liaj ua teb zoo ib yam no xwb tiag. Cog tsis tau liaj ces khoov cog xwb na. Khoov khoov tsis tau lawm na, khoov ib hnub es khoov khoov tsis tau ces zaum xwb na. Yog tias hnub twg peb tsis muaj liaj muaj teb ua no ces yeej tsis muaj, yog tsis muaj liaj muaj teb ces yeej cia mus ua dag ua zog noj xwb ntag. Yog lawm. Kev cog liaj kuj tsis yooj yim na, muaj liaj los kuj tsis yooj yim, ho tsis muaj ces haj yam nyuaj thiab na. Tsis muaj liaj ces kuj tsis muaj mov nrog luag noj, muaj liaj ces ho nyuaj, cog no ces ho nyuaj thiab. Tseb ces nws ho tsis zoo thiab, nws ho tsis tshua tau nplej ib yam li cog no thiab. Seb os, peb hnub no ces peb yuav cog kam tiag kom tag zeg no na. Peb me coob coob na.